Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina amina bitul qabata min kulli su'in atasyahh bi rahmati wal maghfirah. Bismillah nabi wa alin nabi sya'alillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya al mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala, berkat limpah dan kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala, dapatlah kita merasai nikmat Allah di subuh hari ini setelah kita melaksanakan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kurnia-Nya kepada kita dengan rahmat-Nya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesabaran dan keringanan ujian yang ditimpakan, yang diujikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang berada di luar sana dengan musibah banjir, ada yang diuji dengan musibah gempa bumi, dan dunia masih diuji oleh Allah dengan COVID-19. Mudah-mudahan Allah menjadikan ujian-ujian dan dugaan ini Allah jadikan sebagai penebus kesalahan-kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan menjadikan salawat yang kita lantunkan, yang kita sampaikan ini menjadikan satu harapan kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah salat subuh dimanapun Anda berada, terutama jamaah salat jamaah Surah An-Nur Bandar Putri Kelang, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita menyambung dengan kitab Tarikhul Khulafa oleh Imam As-Suyuti. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya, mereka itu adalah orang-orang yang benar. Surah Al-Hadid ayat 19. Sesiapa yang dinamakan dengan As-Siddiq pasti tidak berdusta, dan umat Islam telah memanggilnya wahai Khalifah Rasulullah. Kata Al-Imam Ibnu Katsir, pembinaan hukum ini adalah baik. Artinya penyebutan kepada Khalifah Rasulullah yaitu Abu Bakar As-Siddiq menunjukkan bahwa telah disepakati dan disetujui oleh ijma' kaum muslimin. Kenapa ijma' kaum muslimin? Kita tidak mengatakan sesiapa yang tidak menerima adalah keluar daripada Islam. Tetapi perkara ini tidak didustakan. Tidak ada yang mendustakan daripada kalangan para ulama salafus saleh. Dan di kalangan para sahabat tidak ada yang mengingkari tentang sematan perkataan atau gelaran As-Siddiq kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu.
Al-Baihaqi telah melakukan khabar daripada Az-Za'farani yang telah berkata, aku telah mendengar Asy-Syafi'i menyebut, sekalian manusia telah sebulat suara bersetuju dengan pelantikan Abu Bakar sebagai khalifah. Ini kerana orang ramai sudah terpaksa dan berkewajiban melantik khalifah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pertemuan kita pada minggu lepas. Imam Asy-Syafi'i, Imam Al-Hakim telah mengkhabarkan dengan riwayat yang tidak berbeza tentang kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Sekarang kita masuk kepada tajuk yang baru, pasal pembaiahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kedua-dua orang Syekhul Hadis meriwayatkan daripada Ibn Umar, Ibn Khattab yang telah berkhutbah di hadapan khalayak ramai. Sepulang beliau daripada ibadah haji, di dalam khutbahnya beliau menyebut, sebenarnya telah sampai ke pengetahuanku bahawa ada di kalangan kamu yang berkata, sekiranya Umar mati, aku akan berbai'ah kepada si fulan. Harap jangan seorang pun yang terpesona dengan dirinya, hingga ada yang berkata bahawa bai'ah Abu Bakar itu dilakukan oleh beberapa kerat sahaja, namun telah disempurnakan. Ingatlah, sebenarnya itulah yang telah berlaku, namun Allah jua yang telah menyelamatkan umat ini dari kecelakaan. Jadi penyebar hoax, berita palsu, berita bohong memang telah pun berlaku semenjak zaman dahulu. Kalau tidak dikaji, tidak berhati-hati terhadap berita hoax yang disebarkan, maka akan menjadi pecah belahlah umat Islam. Seperti yang dilakukan oleh segelintir orang yang mengatakan, sekiranya Umar mati, aku akan beribadah kepada si fulan. Ini kata-kata yang kalau dengan bahasa kita tidak disebutkan. Di situ adalah Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi kata-kata ini menyebabkan seolah-olahnya Abu Bakar As-Siddiq, bagi orang yang melihat kepada perkara ini, bahwa Abu Bakar As-Siddiq tidak disepakati menjadi khalifah. Karena di sini ada kalimat bahwa bai'ah Abu Bakar itu dilakukan oleh beberapa kerat sahaja. Ini yang menyebabkan kalimat-kalimat ini, ala tak berapa ramai pun yang berbai'ah kepada Abu Bakar, sikit je. Tak ramai mana. Tentu orang-orang yang dalam hatinya memang ada kebencian, tertanam kebencian kepada Abu Bakar Siddiq akan mengatakan, betul juga. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita sama-sama untuk menerokai, melihat macam mana para sahabat berlaku terhadap kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tiada seorang pun daripada kamu pada hari ini yang berbelah bagi seperti mana berlaku kepada Abu Bakar. Namun Abu Bakar tetap sebagai manusia terbaik di kalangan kita semasa Rasulullah SAW wafat. Khutbah ini disampaikan oleh Umar ibn Khattab. Yang berkhutbah di hadapan khalayak ramai. Jadi kata-kata Sayyidina Umar ibn Khattab sebagai seorang sahabat Nabi, sahabat mulia, sahabat agung, beliau memberikan satu pengakuan, satu iktiraf agar manusia yang pada saat itu selepas kewafatan Rasulullah SAW tidak goncang setelah beliau menyadari bahawa Rasulullah SAW memang telah pun wafat.
Masyhur kisah bagaimana keadaan Sayyidina Umar Ibn Khattab selepas kewafatan Rasulullah SAW. Baginda Sayyidina Umar tidak dapat menerima karena begitu cintanya kepada Rasulullah SAW, sehingga beliau mengunus pedang. Siapa yang berani mengatakan Muhammad telah wafat, akan aku penggal lehernya. Ini keratan kalimat Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Namun Abu Bakar tetap sebagai manusia terbaik di kalangan kita semasa Rasulullah SAW wafat. Meskipun Ali, Az-Zubair dan mereka yang bersama kedua-duanya berada di rumah Fatimah, sahabat Al-Ansar pun juga terlewat untuk ke rumah Banu Sa'idah untuk membaiat Abu Bakar As-Siddiq. Yang mula-mula berkumpul bersama Abu Bakar As-Siddiq ialah sahabat daripada Al-Muhajirin. Lantaran itu, maka Abu Bakar menyeru, "Ayo kita berjumpa dengan saudara kita Al-Ansar." Lantas kami segera mencari mereka. Di tengah jalan kami bertemu dengan dua orang lelaki soleh. Mereka menceritakan bahwa apa yang dilakukan oleh orang Ansar itu sama dengan apa yang telah kami lakukan. Mereka bertanya kepada kami, "Ke manakah kamu hendak pergi ini?" Itu tuan-tuan rahimakumullah, dengan detail diceritakan. Jadi kalau nak dijadikan isu dijadikan isu oleh orang-orang yang ada hakid, ada kedengkian, ada kebencian kepada Abu Bakar, memang mereka mempunyai celah. Sebab yang mula-mula sekali berkumpul adalah orang-orang Muhajirin yang datang daripada Makkah ketika berhijrah bersama Rasulullah SAW. Jadi seolah-olahnya kalau macam tu orang Ansar tak bersetuju ke dengan kekhalifan Abu Bakar? Tidak macam tu. Karena mereka, terutama Sayyidina Ali, tengah sibuk, di rumah Fatimah. Bagaimana keadaan Rasulullah SAW wafat. Jadi mengguncang para sahabat semua. Maka jawabku, kata Ibnu Umar Ibnu Khattab radhiyallahu ta'ala yang berkhutbah. Jadi yang berkhutbah ini riwayat daripada Ibnu Umar yang berkhutbah di hadapan para sahabat. Kami hendak bertemu dengan sahabat Al-Ansar, kata mereka berdua. Jangan kamu pergi kepada mereka. Biar kamu bereskan urusan kamu, wahai kalian orang-orang Muhajirin, jawabku. Demi Allah, kami semua mesti bertemu dengan mereka. Kami semua pun berjalan hinggalah kami bertemu dengan mereka yang sedang berkumpul di anjung rumah Banu Sa'idah. Di tengah-tengah mereka kelihatan seorang lelaki yang sedang berselimut. Aku terus bertanya, siapakah dia itu? Jawab mereka, itulah Sa'ad bin Ubadah. Aku tanya lagi, apakah halnya dia? Apa halnya? Ada apa dengan dia? Jawab mereka, beliau mengalami sakit. Sebaik saja kami duduk, seorang juru bicara pun bangun memberikan ucapannya. Dimulakan dengan memuji Allah Subhanahu wa taala yang layak menerima pujian. Adapun selepasnya, maka kami pihak Al-Ansarullah dan Brigad Islam dan kaum muslimin adalah sebagian dari mereka, sebagian dari kami. Kalian telah bergerak ke sini dan hendak menepikan kami, merampas kami daripada kami dan merampas hak kami. Setelah beliau selesai ucapannya, aku terasa hendak menyampaikan ucapanku yang telah aku sediakan, yang terbaik pada anggapanku. Hendak aku sampaikan di hadapan Abu Bakar, dan satu sudut aku lebih mengetahui darinya, namun beliau lebih bersabar dan berlapang dada daripadaku. Jadi di sini khutbah daripada riwayat daripada Ibnu Umar menceritakan tentang khutbah yang disampaikan
Berarti di sini Ibnu Umar menceritakan tentang khutbah ayah beliau, yaitu Sina Umar Ibn Khattab. Ketika sampai ke Saqifah Bani Sa'idah, tentang pelantikan, tentang hari di mana untuk memilih seorang khalifah selepas Rasulullah SAW wafat. Kata Abu Bakar, bertenang, tenang Umar, jangan gelojoh, jangan gegabah. Jadi aku pun tidak hendak menyebabkan beliau marah, memanglah beliau lebih mengetahui dariku. Demi Allah, ucapan Abu Bakar adalah yang terbaik. Setiap perkataan yang diungkapkan itu mengagumkan aku. Yang aku sedia hendak ucapkan tadi, semua diungkap secara bersahaja. Malah lebih baik lagi daripada itu. Kemudian beliau berhenti. Setelah itu beliau berkata, amma ba'du. Kalian orang-orang Ansor, apa yang kamu sebutkan mengenai kebaikan kamu, sememangnya kamu orangnya. Memang tidak dinafikan dan sangat-sangat dihargai. Bukan hanya oleh mereka para sahabat, tapi oleh seluruh umat Islam yang mengetahui jasa orang-orang Ansar, yaitu orang-orang yang berada di Madinah. Ketika menerima, menyambut, memberikan tumpangan kepada kaum muhajirin dari Makkah. Namun urusan kepemimpinan ini tidak diakui kecuali pada kelompok Quraisy sahaja. Sebab Rasulullah SAW pernah bersabda bahwa kepemimpinan itu daripada Quraisy. Jadi kata-kata yang diucapkan oleh Abu Bakar As-Siddiq tentu tidak akan menggores hati mereka. Dan mereka akan ingat bahwa Rasulullah SAW pernah pun bersabda demikian. Mereka suku Arab yang pertengahan, mulia keturunan dan kediaman. Aku meredai untuk kamu salah seorang daripada laki berdua ini. Ayo, berilah baiat taat setia kepada mana satu dari dua mereka ini. Lantas beliau memegang tanganku dan tangan Abu Ubaidah. Ketika itu beliau duduk di antara kami berdua. Berarti antara Abu Ubaidah, Abu Bakar dan Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Aku tidak membenci apa yang diucapkan beliau itu kecuali kata-kata yang terakhir. Satu perkara yang memang penuh kesadaran Abu Bakar As-Siddiq, tidak hendak melukai perasaan orang-orang Ansar. Karena Sayyidina Sa'ad bin Ubadah adalah penghulu orang-orang Ansar. Walaupun pada akhirnya kekhalifahan itu jatuh ke tangan Abu Bakar As-Siddiq, tetapi Abu Bakar As-Siddiq bukan hendak memaksakan diri untuk supaya dilantik. Maka itu khutbah daripada yang pertama dengan sanjungan kepada orang Ansar itu cukup menggugah. Bahkan kata Sayyidina Umar, beliau menyampaikan yang betul-betul sempurna, bahkan lebih baik daripada apa yang beliau cadangkan daripada awal. Tetapi ketika kalimat terakhir beliau Sayyidina Abu Bakar mengatakan bahwa berbaiatlah ataupun lantiklah, berbaiatlah kepada Sa'ad bin Ubadah. Ini kata Sayyidina Umar, itulah kata-kata yang aku paling tak selesa, tak suka aku dengar. Kata Sayyidina Umar Ibn Khattab. Biarlah leherku dipenggal daripada aku menampilkan diri menjadi pemimpin kepada masa Abu Bakar masih berada di kalangan manusia. Di sini bangun seorang Ansar dan terus berucap. Di sini aku membuat keputusan dan ketetapan. Wahai kalian Quraisy, biar daripada kalangan kalian, biar daripada kalangan kami seorang amir, dan daripada kalangan kamu seorang amir. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, kalau melihat daripada rentetan kejadiannya, cukup
mengguncang juga untuk pelantikan. Sebab di mata para sahabat-sahabat lain, terutama Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar dan sahabat-sahabat besar, hampir mereka tidak dapat membezakan daripada satu sudut kebaikan masing-masing. Tidak dapat dibezakan apakah bersama Rasulullah? Ya, mereka semua bersama Rasulullah. Berperang berjihad bersama Rasulullah? Ya, mereka berjuang bersama Rasulullah. Mereka mengorbankan harta jiwa dan daging? Ya, mereka semua. Ibadah, jangan ditanya. Kesimpulannya, daripada sekian kebaikan-kebaikan yang ada pada diri mereka, sehingga para sahabat merasa susah untuk memilih mana satu di antara mereka yang patut dan layak menjadi pemimpin. Maka terjadilah saling tunjuk-menunjuk. Maka ketika kalimat yang terakhir diucapkan oleh Abu Bakar As-Siddiq, itu yang membuat Sayyidina Umar, kalau dengan bahasa itu, rasa macam, kenapa macam tu? Asa kecewa pun ada. Maka ketika ada yang mengusulkan seorang laki berdiri, kalau macam ni saja. Daripada kalangan Ansar satu pemimpin, daripada Muhajirin pun satu pemimpin. Dua kepemimpinan. Maksudnya dua khalifah. Pada masa itu berlaku sedikit kegawatan, suasana mulai bising. Tentu tak ada yang, maknanya kalimat ini walaupun ada betulnya, jasa orang Ansar tidak dapat dinafikan. Jasa kaum Muhajirin pun sama. Jadi kalau satu pemimpin, kalau daripada Ansar, mungkin pada pandangan yang lain, orang Muhajirin akan kecewa. Kalau daripada kaum Muhajirin menjadi pemimpin, menjadi khalifah, kadang orang Ansar akan kecewa. Dengan kalimat tersebut yang dikatakan, ambil dua pemimpin, satu daripada Ansar, satu daripada Muhajirin. Ini menyebabkan bising dalam suasana itu, riuh, gaduh. Aku takut berlaku perbalahan. Segera aku berkata. Ini kata Sayyidina Umar. Riwayat daripada anak beliau. Riwayatkan daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim. Abu Bakar, kata Sayyidina Umar, cepat-cepat untuk potong keadaan-keadaan yang tidak diingini yang akan berlaku kemudian tentang perbalahan mereka. Siapa yang layak, siapa yang patut. Ayo, ulurkan tanganmu. Kata Sayyidina Umar Ibn Khattab. Beliau pun menghulurkan tangannya. Terus aku memberi bai'ah diikuti oleh kaum Muhajirin, kemudian disusul oleh kaum Ansar. Jadi masalah dah teratasi. Jadi ini satu pendekatan yang digunakan oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab untuk melerai keadaan yang dah mula memanas dengan kegaduhan. Setelah beliau mengulurkan tangan untuk membaiat Abu Bakar Siddiq, diikuti oleh orang-orang Muhajirin, akhirnya orang-orang Ansar pun ikut serta. Karena mereka sama sekali tidak ada kebencian kepada, katakanlah, misalnya orang Ansar memilih pemimpin daripada Ansar, orang Muhajirin daripada orang Muhajirin, di kalangan mereka masing-masing tidak ada menyimpan perasaan yang tidak sedap hati. Maka oleh karena itu, ketika Sayyidina Umar mengulurkan tangan untuk membaiat Abu Bakar, kemudian berterusan oleh orang Muhajirin, dan orang-orang Ansar pun ikut sekali. Ya, kalau dengan bahasa itu mereka terpukau dengan keadaan yang begitu, walaupun tadi sempat terjadi kegaduhan. Demi Allah, tidak aku dapati di kalangan yang hadir itu tokoh yang lebih layak daripada Abu Bakar untuk dibai'ahkan. Ini kata Sayyidina Umar. Aku takut nanti semua keluar dari majelis itu, tidak akan berlaku bai'ah. Jadi memang kerisauan Sayyidina Umar, kalau mereka nanti selepas daripada majlis pelantikan tersebut, ketika mereka keluar, takut-takut pula akan berlaku mereka melantik pemimpin lagi.
kerisauan daripada Sayyidina Umar itu memang ada. Karena melihat keadaan yang panas tadi. Tapi berhasil untuk diselesaikan. Dan kemungkinan nanti berlaku baiat dalam bentuk yang tidak kami merelai dengannya. Kemudian kami mencanggahinya. Maka kerosakan dan fasadlah padanya. Jadi kalau dah berlaku macam tu, kita dah sepakat untuk melantik pemimpin, membaiat pemimpin, khalifah, tiba-tiba keluar daripada majlis itu, pakat-pakat yang tak bersetuju ni, bisik-bisik macam mana tu? Kita buat lagi pemimpin, lantik lagi. Maka kalau dah berlaku macam tu, betul lah. Sebagai gambaran kita, memang berlakulah kalau memang itu keadaan. Tapi Alhamdulillah, binikmatillah, ternyata keadaan tersebut tidak berlaku di kalangan para sahabat. Jadi mereka, walaupun pada awal-awalnya mereka nakkan pemimpin di kalangan Ansar itu ada orang-orang Ansar, orang yang duduk di Madinah, ketua kepala suku ataupun ketua tokoh mereka, tetapi setelah Abu Bakar dilantik menjadi khalifah, tak seorang pun membantahnya. Membantahnya tak seorang pun. Kemudian mereka bersetuju. Imam An-Nasai dan Abu Ya'la telah melakukan hadis daripada Ibnu Mas'ud turut menerbitkan hadis ini. Al-Hakim yang meletakkan sebagainya sebagai hadis sahih dan dengan katanya setelah Rasulullah SAW wafat, maka Ansar berkata, orang-orang Ansar berkata, daripada kalangan kami seorang amir dan daripada kalangan kamu seorang amir. Pada masa itu Umar Ibn Khattab pun datang dan masuk ke tengah kalangan mereka, dan Sayyidina Umar berkata, wahai kalian orang-orang Ansar, tidakkah kamu tahu bahwa Rasulullah SAW telah melantik Abu Bakar untuk mengimami kaum muslimin? Ini bahasa diplomasi. Bahasa diplomasi untuk menggugah hati mereka. Kalian sedar tak? Siapa yang dipilih oleh Rasulullah SAW ketika baginda sakit untuk memimpin kita solat berjamaah? Jadi bahasa beliau tu membuat soalan yang para sahabat kalau nak menjawab pun mereka akan menjawabkan Abu Bakar. Sahabat Ansar, sahabat Muhajirin akan mengatakan Abu Bakar. Apakah ada di antara kamu yang bersenang hati untuk memintas Abu Bakar? Adakah yang tergama untuk kalau bahasa kita nak potong, nak memandai-mandai lebih, bahasa lebih daripada Abu Bakar? Kata Al-Ansar, ini bahasa yang cukup bijak. Yang tidak, kalau dengan bahasa yang tidak ada rasa perasaan, hakid, hasud di dalam hati mereka. Apa kata mereka? Na'udzubillah. Masakan kita sanggup memintas Abu Bakar As-Siddiq? Adakah bahasa kita, apakah kita sanggup untuk mengalahkan keutamaan Abu Bakar As-Siddiq? Apakah kita sanggup untuk mengalahkan pengabdian beliau kepada Rasulullah SAW, kepada agama dan kepada negara? Ya, negara Madinah pada saat itu. Jadi mereka bersetuju dengan pelantikan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Maka tuan-tuan rahimakumullah, dapat kita simpulkan daripada pelantikan Abu Bakar As-Siddiq ini bahwa sudah menjadi sunatullah bahwa pemilihan pemimpin, baik itu khalifah ataupun amirul mukminin, mana-mana tokoh pemimpin yang dipilih memang sudah menjadi sunatullah. Saat itu adalah memang menjadikan suasana kurang nyaman, rasa tidak selesa. Pilihan kita mungkin tidak sama dengan saudara kita. Kita hati rasa lain. Yang dulu kita bertegur sapa, mungkin saling mesej, mungkin dalam sama satu grup. Tapi ketika pilihan kita tidak sesuai dengan apa yang terjadi pada fakta dan realitinya, biasanya terjadilah hal-hal yang tidak diingini tersebut. Tetapi bezanya kita dengan para sahabat, mereka cepat insaf dan sedar kalau perkara tersebut ketika ditemukan titik terang,
titik yang terbaik, ataupun dengan bahasa manfaatnya, ataupun keutamaannya, ataupun dengan bahasa keafdalannya terlihat. Di mana yang lebih benar? Semuanya benar. Baik. Tapi ketika mereka melihat yang lebih baik, maka mereka pun bersetuju. Dan tidak ada seorang pun yang mengingkari bagaimana persahabatan Rasulullah dengan Abu Bakar As-Siddiq. Yang tentu Sayyidina Umar pun mengatakan, salah satu daripada kata-kata Sayyidina Umar setelah kewafatan Abu Bakar As-Siddiq, Faqad abtaman ba'dak, ataupun kurang lebih bahasanya, kamu telah memenatkan orang selepas kamu untuk mengikutinya, untuk mencontohinya. Selepas Abu Bakar, penat orang nak contoh Abu Bakar As-Siddiq tak boleh. Setelah kewafatan Sayyidina Umar ibn Khattab, diganti oleh Sayyidina Utsman ibn Affan. Sayyidina Utsman pun berkata kata-kata yang sama. Kamu telah memenatkan orang sesudahmu untuk nak mencontohi, nak mengikutimu. Ini artinya para sahabat itu benar-benar telah menjadikan perkara ini tentang siapa yang memang mempunyai keutamaan dan kelebihan, memang perlu disuarakan. Tapi melihat kondisi, kalau kita suarakan semua yang baik di hadapan orang, yang dia buat, takut-takut ada terselip rasa ria, rasa yang nak menunjuk-nunjuk. Tetapi di kalangan para sahabat, perkara-perkara nak sombong, nak riak, mereka ada ditarbiyah oleh Rasulullah, dah dididik oleh Rasulullah SAW, sehingga mereka boleh memastikan bahwa kalau pujian yang disampaikan kepada mereka tidak akan merubah pun satu second daripada hati mereka, tetap tujuannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalimat yang disebutkan sebagai ungkapan takjub Sayyidina Umar kepada Abu Bakar setelah kewafatan Abu Bakar, kamu telah memenatkan orang-orang sesudahmu untuk mengikutinya. Dan juga kalimat takjub dan sokongan yang diberikan oleh Sayyidina Utsman selepas kewafatan Sayyidina Umar, kamu telah memenatkan orang-orang yang mengikuti, yang orang sebelum kamu setelah kamu untuk mengikutinya. Itu tuan-tuan rahimakumullah, setakat itu untuk minggu ini atau bulan ini, di hujung minggu tahun 2021, Januari 2021. Itu tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, setelah melihat masuknya tahun 2021, bencana dan musibah daripada tahun 2019 bertambah dan sampailah detik hari ini, setiap hari hampir ada saudara-saudara kita yang kita kenal, ulama kita, kiai-kiai yang meninggal dunia. Bahkan sebelum 2021 ini pun dah 200 lebih para ulama-ulama yang telah meninggal dunia. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita dipanjangkan usia, dipanjangkan umur, disihatkan badan, diluaskan rezeki, agar kita boleh dapat lebih banyak untuk kita beribadah, bertakwa, menambah kebaikan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka-mereka yang telah mendahului kita mudah-mudahan ditempatkan di kalangan orang-orang beriman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saudara-saudara kita yang ditimpa musibah, balak dan bencana, mudah-mudahan diberikan keringanan, diberikan kesabaran. Kita doakan mereka agar keadaan segera pulih, terutamanya di Kalimantan Selatan, bahkan di Kalimantan Timur, banjir sampai menenggelamkan rumah. Sampai di rumah itu 2, 3, 4 hari rumah terendam. Jadi mereka makan yang sempat di rumah, termasuk makan, masak di atas katil mungkin. Sebab air dah selutut, ada yang sampai ke pinggang, ada yang sampai ke dada, bahkan sampai rumah mereka ada yang tak boleh ditempati. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, kalau kita tidak dapat membantu mereka dengan harta benda, kita doakan mereka. Mudah-mudahan mereka diberikan ketabahan,
hanya itu doa untuk kita tolong mereka. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, kita yang berada walaupun di tempat kita juga di Pahang ada banjir, tapi kalau kita tengok tak seteruk, tak separah yang banjir yang berlaku di Kalimantan Selatan. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan Allah kuatkan kita, sihatkan badan kita, Allah lapangkan perjalanan kita dalam menempuh keredaan Allah Subhanahu wa taala. Allah bimbing dan pimpin kita ke jalan yang diridainya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan dan kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.